Merhabalar. Yine yeni bir deneyim peşindeyiz arkadaşlar. Bu sefer orijinal inek sütünden, organik sütten yoğurt denedik, mayaladık. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Ters çeviriyorum. Şöyle taş gibi olmuş. Gerçekten güzel. Evet, bakın şöyle görebilirsiniz. Şöyle ucundan size göstereyim. Evet, taş gibi gerçekten sert bir yoğurt elde ettik. Tamamen organik, doğal olarak yapılmış. Evet, tadına baktığım zaman bakalım tadı nasıl. Kaymak da bağlamış, güzel. Şöyle kaymağından alayım size. Şöyle göstereyim, bakın. Görüyorsunuz. Şöyle. Evet, güzel. Gerçekten güzel bir yoğurt olmuş. Bunun tarifini sizle paylaşacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın.